Who all coming to the party? Party along komat amatsi kevanglo? Whom all will you explain this to? Komat amatsi nangthan pajirmipo la? What goes to see? Kopilo kelangdampo? I will go get her. Ne alangliphan ingthumdampo. Don't overthink it. Akele mathajetri. Just drop off me there. Nephan halapu-an nangpasun kangtuknon. Can you make way for me? Nang nephan tovar nepekji ma? I will meet you on Monday. Ne mo urmi arnisi nangchetongpo. That's why education is important. Lahenlosi toklang amo ke kenangsotnei. How many did you know? Nang son ko-an kachini dolo? Nang son ko-an kethek dolo? How many times did you repeat it? Nang batai ko-ansi pachirui lemdetlo, mate nangphong ko-ansi pachirui lemdetlo? Do not overstep me. Nephan nang-arkanri. What all do you have? Nanglong kopipisi kedolo? Get away from me. Nedung pen damnon. Time is very important. Apor ke kenangsotnei. Don't waste your time. Apor panahokri. You are very lucky. Nang kopai thepik. You are smarter than me. Nephan te nang thekchet, mate nangsi nephan te rechet. Why are you silent? Kopisi nang dojoilo? Keep smiling. Ingnek hingnon. Keep trying. Bor-ibomnon. I will come soon. Ne vangdaprangpo. As you wish. Nangning kehang, mate nangning kehanglo. In my opinion. Ne kamatha alam, mate nening arlo alam. Every single day. Kaike arni ta. Pini video ke la-ansi kangtonlo. Nanglitum sitame dome thakme. Kardom.